يشفي كل مرضاني ذكرك Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM dema bi xêr û xweşî bi xelekek nû ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Bi xêrhatina Seyda jî dikin û em dest bi xeleka xwe jî dikin. Seyda êvara bi xêr be û bi xêrê hatin. Xwedê Teala hîva Remezanê ji me tev da qebûl bike înşallah û kesên ku şevê dinê jî heger şeva Leyletul Qedr li dar xistibin jî înşallah daxwazî û hêviya me ji Xwedê in ku qebûl bibe înşallah. Guhdarê delal ji bo tevlîbûnê 429 101 ew nimra telefona erdê yê di riya telefonê kir hûn dikarin pirsê xwe ji me bikin. Hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 weşana zindî bûyer erebî di bin xizmeta we de yî di riya Komêntekê re hûn dikarin tevlî me bibin. Mijara me ya îro ku hatiye hilbijartin ji xwe heyva Remezanî heyva guhertinî, Ramadan şehru teğyir. Di Qur'ana pîroz de Bismillahirrahmanirrahim dibêje Innallaha la yughayyiru ma bi qewmin heta yughayyiru ma bi enfusihim. Ev ayet çi wateya wê yê, çi bandora wê na li ser mirov gerek bibe, şert û mercên guhertinê çawa ne, gerek mirov ji ku dest pê bike ew plana guhertinê. Gelek xalên dijî em ê bi hev re nîqaş bikin bi Seyda re lê di destpêka xelekê dijî em nas bikin Seyda sîstema em bêjin guhertina psîkolojiyê yanî el bermece nefsiye di heyva Remezanê de gerek çawa be? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خد تعالى رجيا و وطاعته وشبالي للقدر جوا وجمة تبدا قبولك إن شاء الله وقبول بك جبو وجه إخوة إن شاء الله آمين يا رب. ما مستا إنسان مسلمان يعني عبده خد تعالى نعبد أهواء وشهواتها وكذا فرب العالمين تخوازيك إنسان مسلمان إنسان سريا خدي به إنسان كي مميز به بحمتشتي إنسان كي ولو خياي به نا إنسان كي يعني ولو ببوكا ملولة إنسان كي وكتبه الرجل الصفر أم بجنده يعني دفي إنسان مسلمان رقمك صعب جياني حياتي ده إنسان مسلمان نا ولو نسبك أو نها ثانية بيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. وبيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام بيجي كونوا كالشامة بين الناس. شامة شيا أو شانكة مثلا لو وجه إنسان ولو شانكة كتير ذهبي أولي شعبت أبوي شانكة كبي. فإنسان مسلمان دبي ب يعني بشخصية خوا بباقشبونة خوا بأخلاق خوا بمعاملة خوا بزمان خوا خوش بسلوكيات باش يعني وك شامية خلق بتلياوي شاني هفدودن كونوا كالشامة بين الناس يشار إليكم بالبنان. قولوا ميزل ما شاء الله أبيها إنسانك مسلمانة. فجبروا له إن أنا خلكيما إيكو مسلمان دتشنا أوروبا يعني أنا ها قوري ولو اتصالاتي ما بوانارا دبيجن دبيجلكي دأسرن وقتيكو دبينن إنسانك مسلمان حقيقة إسلامي كود بينن قال كي تأثر شبركو فكرة والجم واسطاندية أنه يعني فكرك مشوه سر مسلماتية. فوقتيكو يعني دبيجي دبي دبي لا تحدثني عن الإسلام بل يعني دبي به لك وإذا إسلامي عملي تد سلوكي تد ببينم نحو جاي بزماني خد إسلامي جمر شرح بكي. فإنسان مسلمان دفي مميز به دفي حياتي ده يعني دائما وقت بتغييره به فعال فعال به بحروج تشتك اللي زيادت به كما بيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها. حكمة معرفة زانبون دبي ضالة أو وك أو تشتكو إنسان ليد جريه بالنسبة إنسان مؤمن. Fe li ku derê bibînê ê mu'min heqtir e ku bwêna bibe yanî ê herî baş yanî herî ku însanê ku bê bibe gerek însanê mu'min bê. Fe ana meselen ilm pêş dikeve gerek misilman însanê misilman yanî bimeşe bi meselê ilm re yanî. Pêxember dibêje aleyh salatu weselam men lem yekun fî ziyade kana fî nuqsan. Fe yanî însan ku xwe pêş nexê ekîd e mana tu Paş vedigere. Paş vedigere mana tu teracuh heye. Fe îzen mana tu însanê misilman divê guhertinê bixê di heyata xwe de. Xasaten ana em di heyva Remezanê de ne. Heyva Remezanê yanî fursat e. Fursat e ku însan ev fursat va qedeha. Welakin îro yanî em da weke dibê em di rojê dawî de di Remezanê de em vê xelekê me em dibêjin ji bo tefkîr, ji bo em bi teqsîra xwe em bihsin, em pê zanibin yanî. Dibêje yekî milyardêr yeke muzîa muqabele pêr kir. Gotiye de gote ev te serwa xwe te çilo kewinandiye? Rabû gotiye de go raşte pelikê şîkek dayê de go ji te re ji xwe re dagire. Reqema tu bixwazê ez ê bidim te. Ya muzîa xicilî yanî weke eno yanî fêm kir eno yanî keno min çavê xwe berdaye ser wa wî ew yanî elmûm ka çi tefkîr pê çêbû dibê nedagirtiya. Dibê careke dî gotiye de go reqema tu dixwazê ser şîkê deyne û wê ji te re ê serfandin. Dibê dîse cara siya gotiye de dîse ne nedanî. Got min serwa xwe min bi eksê te me pêk anî. Ji ber ku çi firseta ji mir dihat min min îstiglal dikir û min ew firset ji destê xwe nediberda. Meyzê wek te ana te firset ji dest xwe diberda. Min got te reqema tu dixwazê deyne te nedanî. Îden mana mexza ji çîrokê çi ye? Êno wextê ku firseta te hat ji dest xwe neberda. Îza hebbet riyahuke fextenimha. Bere nehêle ew firset ji destê te herê. Fe Remezan firset e. Firseta texyîrê ye. Ulemayê nefs dibêjin dibê însan ji şeş cara heta 21 carê dibê tecriba ku bikê ew tecribe pêr diresixê yanî wê tecribek nacih bê di heyata wî de. Wextê ku ew ceriband yanî. Fe taban wextê wilo bi heqîqeta wê bê yanî. Fe Remezan Xwedê Teala kiriye 29 roj, sih roj, ev rojê ha heme rojî, limêj, xwendina Quranê, zikrê Xwedê Teala, dûrketina ji heramî, bi zimanê xwe ez şaş nabim, îla axirî. Fe evna dibê çi? Dibê bermecek nefsî ji însan re. Ev weke dibê em bêjin dewret bermeca nefsî ye, dewret bermeca esebî ye yanî. Perwerdeyî yanî. Perwerde ye teban. Fe Fe însan ewelen ev Remezan weke dibê dewret bermeca esebiyê ye ew weke niha bi ilmê mustelehatê nû yanî ew dewret bermeca nefsî ye Xwedê Teala ev însan çêkiriye ew tenê zanê ev însan çilo diselihê. Ana ê ku ev mayk çêkir ew zanê biselihênê yanî. Yanî dibêj xebaê ye ku tu bêjê me evê ku ev çêkiriye karê biçe biselhênê ev sual sualek xebî ye. Hetmen bêguman. Fe fe kî însan çêkiriye? Xwedê Teala Rabbil Alemîn. Fe ins Xwedê Teala tenê kefîl e û karê ino guhertinê ew wî însanî biselhênê. Çi enzîme, çi qa bigihin mustewakî ji weke bêroqî û pêşketinê û çi çi uqûle ew nîzamdanî bê nagihê nîzamê Rebbil Alemîn û nagihê ew teşrî û ew menheca ku Xwedê Teala daniye ji bo însan pê biselhê. Ev ya ewil. A duduwa ino di di Remezanê de ji bo em bixwazin em texyîrê çêbikin divê însan xwedî qerar bê. Ino çawa însanê qewîn ê xwedî hêz ew xwedî qerar. Însanê qerarê nastênê em bêjin ew însan însanekî çi ye? Însankî daîf e yanî. Di heyatê de însankî ya mutereddid e ew ew daîf e yanî. Fe tereddud ji çi çêdibe? Ji wê nefsa zeîf çêdibe yanî. Bîmane ino qerar cemê nîne. Ê şair dibêje îza kunte za ra'yin fekun za azîmetin. Fe inne fesad el-ra'yi en teteraddede. Ez aniha wextê ku ez dibênim ez werim wilo ser waqi' yanî. Îro nefsa îro meselen ez paya bûm mentiqa sînaa yanî. Ez dibînim gelek xelk fitar in. Çixarê wan e û ava wan e, sandewîşê wan e, destê wan de ne û em di hîva Remezanê de ne. Taban wextê ku ez vê însanî dibînim ez li cem min ez dibêjim ev însanek daîf e. Ev însanekî ne xwedî qerar e. Ji ber çi mezel tu misilman î û Xwedê Teala dibêje xîtaba me kiriye ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam îzen mesele mefrûg e jê yanî nîqaş tê de nabe ya Reb xelas emertena fe ata'na. İzen İslam huwel istislam wel xudu' li emrillah azze we cel. Wextê ku ez dibînim evî biya Xwedê nekiriye, îzen li cem min vêna qerara xwe nestandiye. Ev însan, evê ku çixarê destiyî de ez dibînim di Remezanê de, ew însan ed'ef ino rojî bigirê û qerara xwe bistênê ino ji Rebbil Alemîn re îbadetê bikê. Ji ber ku îrada wî daîf e li pêşiya tiştekî tafih wek çixarê yanî. Fe însanê bixwaze texyîrê bike di heyata xwe de divê xwedî qerar bê. Tu bixwaze tu bigihê Rebbil Alemîn divê tu biqerirênê. Ya sisiye el încaz. Ew încaz jî încaza ku em bêjin asa Mûsa nemaye û xatem Suleyman nîne li cem me. Yanî gelek hene yanî weke dibê dixwazin weke fî xemdet eyn û weke dibê tiştê dixwazin pêk were. Li cem me nîne tê herê cem textorê nefsî ji bo yan te herê cem muşewiza ji bo xatirê umûrê te pêk bênê. Tewekkel alallah we la tubalî. Bimeş heyata xwe weke dibê berdewam bik û heyata te ber îtîmada te ser Xwedê bê û ber ew ew taqat û ew îmkaniyat ew ni'metê ku Xwedê Teala dane te Bisuxirêne di heyatê de bera derkevin. Fe Xwedê Teala ji ber wilo gotiye, Innallaha la yugayiru ma bi qewmin hetta yugayiru ma bi enfusihim. Îzen texyîr ji ku dê tê? Texyîr min ed-daxil, ji vir tê, ji hundirû tê. Fe Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, dibe ve yagfirullahu lehum fi axirî leyle. Dibe di Remezanê de dibe Xwedê Teala gunhê we timame efû dike. Gotine ya Resulullah ehiye leyletul qedr weke şevê dî yanî. Gotiye qale la welakinel amile yuweffa ecrehu iza qada amelehu. İzen yani Ramazan la yeteadda ennu kewnuha vesile ve leyset gaye. Ennu Ramazan wesilek e. Ino ez ê pê min ez ê încazekî bikim di vê Remezanê de. Meselen te her seh rojê xwe girt, heyva xwe timametî te girt meha Remezanê ev încaz e. Te di Remezanê de xitmek çend xitme Quran xwendin mumtaz ev încaz e. Di Remezanê de te teqsîr di mêjê de dikir, te li mêja te hîfaz ser li mêja xwe kir. Û tu wilo tu mayî sabit îzen te încazek kir we hekeda. Fe ya ya dî jî di texyîr ji ku dê tê el xuruc an el me'lûf yanî meselen çilo aniha remezan texyîrê dikê di nîzama heyata te de bernamicê heyata te ana berî remezanê di wextek mueyen de tu şiyar dibûyî û di wextek mueyen de tu diçûyî dewama xwe. Di wextek mueyen de te firavîn dixwar meselen, wextek dî te şîf dixwar. Di wextekî mueyen de te diraza heyî. Remezan hat ev heme ev Sîstema jiyana te giş guhert. Temamen yanî ev adatê heyata te, ev rotîna ku em bêjin rotîna heyatê guhert. Yanî ana meselen Korona Korona Xwedê Teala dûrî me û we û temaşevan û guhdara û misilmana teva bike. Ana wextê ku hat erê niqme bû û weke tu bê mihnek bû welakin bi nefsil weqt ji hineka re bû nimet û bû yanî minha îlahîye yanî. Yanî meselen cîranên me hebûn di karê xwe de karê meselen digo welahî vêna gelek texîr kir heyata me de yanî. Xwezka ala tul bernamca me wilo bana. Meselen ana bernamcê ino meselen ji saet şeş heta sê meselen kar û çûn hereke tevger heye wekî dî xelas yanî divê te li mal rûnê ye. Îden tiştek çêkir yanî. Fe Remezan jî tê çi dikê ew rotîna heyatê dişkênê. Ew weke em bêjin ew tecdîdê çêdike yanî îbdaê çêdike. Dihêlê ku te ew heyata ku weke tu bê ser wetîrekî tê de dimeşê û dagirtiye ji dixûtatê nefsî û qeleq û tefkîr vê hemikî diguherê. Te dikê cewekî dî de heyatek dî ji te re pêk tênê. Ya berî ya talî tenzîma weqt di Remezanê de. Yani Remezan meselen imsak saetek muhedded jê re heye. Lehzek muheddede. Yani berî wê ne berî wê bi deqekî çênabê. Yani ino caiz e. Ew piştî wê bi deqekî çênabê yanî. Meselen tu bêje wela aniha em ê bêjin îro li 7:21 deqa fitar dibê. Ku tu bêje ez ê 7:20 deqa fitirim Nabe. Çênabê. Îzen li vir wek carkê me mîsal anî ser mesela yaban. Êno mesela deh deqa di heyata ummetek wek yaban de ew wek Sînê de yanî texîrek kir heyata wan de. Fe îzen di Remezan me dielimêne êno deqek ferq heye yanî. Mesela deqekî ferq di heyata însan de. Ku berî wê bi deqekî di bifitirê ew roj bû qeda li ser te. Ebeden. Yanî divê tu ew rojê qeza bikê, qeda bikê. Fe çi yek nebêje teyib baş e ino çima yanî 21 deqe çima ne 20 deqe ne xelas wilo ye temamen yanî Ehmed Şiqêr heye yek wilo xewata Remedaniya çêdike carkî bernamca xwe li Yaban çêkir ew weke hinek nav lê dikin dibê kewkeb li Yaban yanî fe diçê pêşiya supermarketekî dibê li cem wana neh û deh deqa ev ev supermarket vebê. Nîzamê wê wilo ye. Fe yanî neh û neh deqa jî zilamek diçe devê deriyê wî ne mesmûh e derbas bibe. Xelas. Neh û deh deqa neh û deh deqa. Fe dibêje ino çima meselen berî wê ne çima çênabe yanî wextê ji a ya ku ya istiqbalê dipirsê çima yanî ev nîzama wilo a ya istiqbalê muwezefa istiqbalê Dibê sualata ecêb e yanî. Ino dibê ne ecêb e sualey. Ne xelas neh û deh deqe neh û deh deqe yanî. Çima yê neh û neh deqe bê yanî. Xelas mesela îzen Remezan weke tibê imsak bi wextek muheddede, iftar bi wextek muheddede yanî diqetek û iltîzamek bi wext heye tiştek ecêb. Û wilo jî wek Remezanê wek rojiyê hemû îbadet vê diqetê mewaîda di heyata însan de çêdikin. Meselen ana ez însanek meselen misilman im, ez îmamê camiyê me. Mewaîdê min û weke tu bê îltîzamatê min girêdayî ne bi mêjê ve. Ez ê bêjim berî mêja nîro. Ew piştî mêja nîro. Berî mêja esrê, piştî mêja esrê. Mexreb wilo, eşa wilo. Îden ez weke tu bê ez mundabit im bi dawabit di heyatê de. Taban ne ku ke ino ez îmam ez dibêjim yanî îmamê camî ez ez dibêjim çi însanekî misilman gerek wilo bê yanî ino heyata me ne eşwaîyet wilo tê de nebê fewda tê de nebê. Û taban îhtîmam bi wext yanî gelek muhim e ji ber ku heyat heyata însan tev de wext e. Wextê ku te wext îhmal kir ke ino te heyata xwe îhmal kir. Belê Seyda. Ez ê bînim bîra guhdara yê ku ana li me guhdar dike, hûn li bûyerê fêm guhdar dikin. Bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman. Em mijara me ya îro heyva Remezanê heyva guhertinê yê. Heger pirsên we hebin di riya telefona erdê 429 101 em jî di riya WhatsApp re di riya nameyekê re 0 93 82 80 81 4. Di riya weşana zindî jî di riya komêtekê re em dikarin bersivê we jî bidin. Wek me got mijara me jî heyva Remezanê, heyva guhertinê gelo mirov çawa dikare xwe bi rêxistin bike di vê heyvê de, şert û mercên guhertinê û gelek xalên din jî. Seyda niha wek em bêjin şirût û şert û mercên vê guhertinê em hege em em nas bikin gelo çi û çi ne? Destpêka şirûta ino însan bixwaze guhertinê têxe heyata xwe de, ewelen divê rexbe weke tu bê zatî be yanî. Însan rexba wî di guhertinê de hebe heta ku karibe guhertinê bike. Û çi tişt çi tiştê heyî wilo ye. Meselen yanî ana talibê bekelorya wextê ku îmtîhanatê xwe xelas dike netaic derdikevin mufadalê heye. Fe li vir terbewiyen ino dibê zaroka xwe îcbar neke ser îxtiyara qismekî ew fir'ekî ino kîfayî jêr newê. Meselen elametê tib anîne kîfayî ji hendesê re tê. Dixwaze hendesê bixwêne wê wextê ku rexba wî ye wê di mecalê xwe de wê îbdaê bike sibe. Ema wextê ku tib ne ne mecalayî be îhtîmal e sibe bibe yanî textoriyê bixwêne tib bixwêne yanî ne textorkî nacih derkeve. Fe çi tiştê heyî ji rexba zatî derdikeve yanî. Fe ji ber wilo yanî beyta şi'r ya ku dibêje îza kunte za ra'yin fekun za ezîmetin fe inne fesada ra'yî en tetereddede. Fe îzen divê ewelen rexba heqîqî bi rastî ji nefsa însan derdikeve. Xwedê Teala dibêje dibê fe in ezemte fetewekkel alallah. Xelas mezal te wek me kêlîkadî gotî te biryara xwe stand, te qerara xwe stand. Îden te ezimand tewekkel alallah û imdî yanî karê xwe bik û bi hedefê xwe bi ser hedefê xwe de here ê ku te jê re xetitandiye. Maalesef gelek insan hene li cem wane canbê tenzîr zora canbê emelî dibe. Ev bêhtirê xelkê wilo ne. Ana meselen axiftin û şexalî sivik e. Yanî her kes karê tenzîrê bike. Lê emelî ca. Bes ya muhim ino yanî divê ew ew emelê te bitercimêne wê rexba te yanî. Fe dibêje dibê dibê tercu necate welem tesluk mesalikeha dibê inne sefînete la temşî alel yebesî. Divê mezal te Karûbar jêr divê. Karûbar jêr divê yanî. Ê hat cem Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye de go go mete saa Pêxember aleyhî selatu weselam çi got? Te çi hezirî jêr kiriye? Maza a'dadte leha? Îzen mezal tu dixwazê guhertin şertê pêşî divê ezîme û weke dibê rexba nefsî li cem te hebe. Ya ya di dua ku tu zanibê çilo tê wê guhertinê bikê. Tu dixwazê guhertinê bikê. Ezîme li cem te heye. Tê çilo wê guhertinê bikê. Yanî bi mana ino em dixwazin tiştekî wek me gotî ne wilo eşwaî bê. Tiştekî ne wilo fewdewî, fewd, fewde bê. Em yanî ew guhertin ava bê ser Sîstemekî, ser nîzamekî. Nîzamekî, ser me'lûmat ne rast. Yanî tiştekî wek me gotî el hikmetu daletul mu'min. Yanî tiştê baş te dît ser wê na bimeşe. Îstîfadeyê ji tecaribê xeyrî xwe bike. Ev jî weke tu bê yanî feydê didê însan. Yanî ew tecaribê xelkê weke tu bê bi sala bi war xwariye ê te tê werê ji cihê ku li wir sekinîne tê ji wir dest pê bikê. Yanî heta nefsa we tecaribê ku ew ketinê de meselen feşel û muhawelat û îlaxirî tecawuza we hemika kir tê werê ji nuqta ku we ew gihanê de tê ji wê dê bibelşê. Fe evna weke tu bê merîfet keyfiyet tegyîr gelek muhim e. Yanî ino ava bê ser melumatê rast. A sisiye Tetbîqa wê tiştî, ew melûmat, ew tecarib, ew xuburat. Ena meselek li cem me heye di ilmil bermecê de dibêjinê de, di bermece asabîye dibêjin dibê la la yuced feşel fil heyat. Tamam? Dibê la yuced feşel heyatê de tune ye. Çi heye? Innema tecarib we xuburat. Nebêje ez feşilîm yanî te tiştek kir nebêje ez feşilîm. Bê tecrîbek bû ez têr derbas bûm. Talibê bekalorya bekalorya qeddimen ne necihî yanî ne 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 ji nesîbê bû ne binecihî îsal. Ber nebê ez feşilîm. Yanî ku got ez feşilîm hingî îhbat bi xwe re çêkir. Ber bêje ew tecrîbek bû. Ez ê vê carê ez ê îstîfadê ji tecrîba xwe bikim. Nuqat du'fê min çi bûn, teqsîra min çi bû, ez ê tedaruk bikim û ez ê wana ji xwe re bikim derence û ez ê ser derkevim. Hingî tê karibê guhertinê têxê heyata xwe de. Adî et-texyîr me wek me gotî texyîr ji derve nayê. Ji hindiro de tê. Texyîr ji derve nayê. Doh nefsa doh wilo min menşûrek dixwend ser vê meselê. Got talibek hebû di medresê de hevalê wî ne pelikek piştayî ve lesiqandin û ser danîn ena xebî. Piştayî ve kirin. Fe wextê hat ket saf de ew pelik piştayî ve bû tilab hemû pê dikenin. Staz derbas bû meselek riyadiyat gelkî mueqed e û zehmet e. Got kî karê hel bike. Staz dibîne wilo cewek ne tebîî heye tilab dikenin bes nizanê çi ye. Fe dibê wextê ku got kî vê meselê hel bike kesî destê xwe nehilda ille ew talib ew ê ku Erê, kaxiz li pişta. Ê ku kaxiz li pişta wî ne. Fe wextê derket ser loh, Staz dît ew pelik pişta wî ne ve. Staz deyne kir, mesela xwe hel kir. Piştî ku hel kir, talib nûka pelik ji pişta wî kir. Staz got, yanî mexza li vê qisetê çi ye, ino wextê ku vî talibî zanîbane ino ev tulabê he henekê xwe pê dikin û ser danîne ino Ew talib xebî ye, belkî derneketiba û destê xwe nehildabane. Yanî go ew gotin, ew tiştê ku telîq pê ve kirine, tesîr lê nekir. Çima? Wek dibê pê nizanîbû. Fe di heyatê de gelek wê bêjin te filan tiştê te xelet e, filan wê weke dibê dar bikin di ber dûlab de, di ber ecelê de. Divê ev tişt tesîrê li însan nekê. Îden divê texyîr ji nefsa te tê. Îtîmadê ser kesî neke. Nebêje heta furset werê. Nebêje heta filan wextî. Texyîr divê mubaşir bê û divê texyîr ji nefsa însan bê. Belê Seyda. Guhdarên me yên li me temaşe dikin ji xwe pirsên we hene em ê wan bersiva wan bidin jî xwişka Ranya jî û hem jî ke xwişka Şems jî em ê bersiva we bidin. Gelo ji xwe Seyda niha gotina ku got jî meseleya ku mirov ji ferd kes ew ferdaya ew kesên neferê ku di civakê de yî giş xwe dest pê bike her yek ku giş xwe dest pê bike ji xwe wê bandora wê li ser tevayê civakê bi lê îcar bên Veger mijara xwe ya ku tev di guhertina însan. Ew nuqta yanî mirov çawa ji ku dest pê bike û çawa van tiştê ku we gotinana em bi cî bînin yanî wekû tê gotin yanî em ê çawa wê nuqta guhertinê vêxînin wê şerara guhertinê em vêxînin. Tamam. Yanî di Remezanê de Em çilo karin em yanî Remezanê bikin furset û ji texyîrê re. Ewelen çi tiştê hey di heyatê de ey hedef yehtac île textît. Divê em jê re bixetitêne. Ana îro heyat, siyasat, îqtîsadiyatê dinyayê timam Beramcê wan e ê ilmî, beramcê wan e ê seqafî, heme îtîmadê çi dikin ser merakiz el buhûs, ser merakiz el îstratîcîyat jê re dibêjin. Fe însanê misilman aniha em yanî wek me me destpêkê got însanê misilman ne wilo însanekî wilo qels e û pepûk e û yanî daîf e yanî ala hamiş el heyat e na. Pêxember aleyhî selatû weselam heyata wî na welekum fî resûlîllahî uswetun hesene. Pêxember aleyhî selatû weselam qudweta me ye. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku tu bala xwe bidiyê de qiseta hicra de. Çîroka hicra çawa Kuramê xwe Elî di cihê xwe de razand û çawa gote Ebû Bekir yanî dewara ji me yanî hespan ew çi devihin ji me re hazir bike. Yanî merkûb cahiz kirin. Rêzan, El-Murşid fi Terîq, yek dît û perî danê de gotê me ji Mekkayê derxê û tê berê me bidê Medînê. Esma çawa xwarina wa dibir. Çawa birayê wê dihat. Ew şopa lingê wê ne Hemû textît dibe. Winda dikir. Pêxember selam tewqîta zemanî jê re kengî îxtiyar kir. Wextê gote Sîdna Ebû Bekir hevalê xwe îxtiyar kir. Riya ku bigirê ji xeyrî riya ku rast diçê, riya behrê girt, ne riya mu'tad girt. Ev temam jêr dibêjin, dibêjinê de textît. Aniha wextê ku em em bêjin ino li cem me esr el mucîzat nemaye. Aniha heyata îro mucîzat nemane. Di wextê pêxember de esr el mucîzat bû ev qa tişt kirin. Ji bo çi? Telîm e ji me re. Xwedê Teala karîbû çawa wextê Îsra û Mirac Di xîlalê şevekî de, ne şevekî sax jî, yanî Pêxember selam dibê çûye, dibê hatiye hê nivînayî germ e. Bisewrêne yanî sur'eta ku yanî çêbûye yanî. Mucîza îlahî di meselê de yanî. Fe karîbû bi bi weke dibê bi kun feyekûn Pêxember selam ji Mekkê herê Medînê. Mubaşereten yanî kun feyekûn. Welakin ev qatiş çêbûn Ji bo çi? Me diellimêne ino textît û bermece û weke tu bê îro ser ferhtir ser mistewa welatê misilman e ino buhûs, merakiz buhûs û îstratejiyat li cem me hebin. Ino fe însanê misilman wextê bixwazê Remezanê ji xwe re bike firset divê ewelen bixetitêne. Textît. Textît, textît, beriya hedef. Fe divê ewel te hedefê xwe danî, divê hedefê te wadih bê. Tu çi mexseda te çi ye ji wî hedefî? Wek me gotiyane Remezan, Ramadan wesîle ye. Gayeta te jê çi ye? Eno tu Xwedê razî bikê. Eno tu emrê Xwedê bicî bênê. Fe dibêje dibe îza feşelte fi textît feqed xettatte lil feşel. Bela xwe qenc bidiyê de, Îza feşelte fi textît feqed xettatte lil feşel. Îzen mesela textîtê gelkî muhim e di heyata însan de. Divê ewel çî yek weke dibê xutta medrûse ji bo texyîrê deynê. Ji bo ez karibim ez texyîrkê çêbikim. Ew jî yanî yek jê meselen tu werê et-tedwîn binvîsêne. Xwedê Teala di wextê di sureta El-Eleq de sond sond xwariye Iqra bismi rabbikellezî xalaq xalaqel insane min aleq iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel insane ma lem ya'lem Îzen mesele heme divê el-qelem edat lil ilm e. Binvîsêne. Binvîsêne tiştê ku bê ez karim. Meselen ne deyne ino ez Li ez nikarim ew ez urîdu la urîdu en eteexxere an salatil cema'a. La urîd en eteexxere an salatil cema'a. Ev gotin hinek selbiyet tê de heye. Ya baş çi ye îcabiye îbara îcabî tê de çi ye? Bêje bê seuhafizu ala salatil cema'a. Îzen Wilo ezm bêhtir tê de heye. Bêhtir wilo weke tu pê quwet, taqet bêhtir tê de heye. Fe tiştê bira îbaratê te jî bir deqîq bin yanî. Ne wilo weke tu bê selbiyet tê de tune bê. A di du e tekîdê ser ew rexba ku em me behsê kir divê tu tekîdê ser bikî. Ino çima ez dixwazim vî hedefî bi cî bênim û weke tu bê el-îsrar. Ji bo xatirê duaf li cem te çênebe. Wek me gotî ino telîqatê xelkê û tiştê tê gotin divê tesîrê li te neke û te zeîf neke. Ya dî meqayîsê wê wê guhertinê divê tu deynê. Yanî dibe meselek kurdî heye dibe devera ku çavê te difitirê gava xwe bavêj. Îbaretek gelkî hikmetê de heye û gelkî wilo diqetê de heye. Devera ku çavê te bifitirê yanî devera ku tu dibînê gava xwe bavêj wir. Gava xwe neavêj deverek ku tu nabînê wele tê tê bikevê şaşîtiyê de, tê bikevê xeletiyê de. Fe ev jî ji hikma ye dibêjin. Divê wed'u şey'il munasib fil mekanil munasib fil weqtil munasib. Evna yanî Meqayîsê rast taban ev ne jî dibêjin di hikme ye yanî. Seyda ji xwe ma bayê 5 deqa zêdetir jî bi mer mane em ê xeleka xwe jî an jî mijara xwe jî bi dawî bikin. Lê niha mijara me li ser guhertinê Seyda. Gelo guhertin di çi de çêdibe? Mirov kare guhertinê di çi de? Di di çûn û hatina xwe de, danûstandina xwe de, di kar û barê xwe de yanî em ev pirs ev in bêjin guhertin wê di çi de be? Taban em berîbar em di hîva Remezanê de ne û bêhtir xeleka me girêdayî ye bi Remezanê ve. Taban divê ewel şî Remezan texyîra di nefsê de ye. Texyîr we weke dibê em bêjin tehzîb yanî tezkiyet nefs. Ji ku dê em tênin vê gotinê? Ji gotina Rebbil Alemîn. Ew gotina Xwedê gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Îzen ewelen ev guhertin ji vir tê. Ino ez tehqîqa teqwa bikim. Teqwa çi tiştê baş bê weke divê dikevê deriyê teqwa de. A diduwe Islahul qelb, ev dil cihê nexweşiya ye, cihê hesedê ye û cihê kînê ye û cihê buxdê ye û cihê tereddudê ye û cihê du'fa şexsiyetê ye, divê ez vî dilî ez bisalihênim. Û tiştek nîne yanî dibêle yanî îstîhale nîne me'l heyat yanî. Adî zimanê xwe, zimanê xwe ez bixeyirênim. Ez paqij bikim. Ana di Remezanê de heta pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam dibê fe in sabehu ehadun ew şeteme felyekul Allahümme innî saim. Îzen ev tegyîr e yanî Remezan Tewîd en-nefs ala sebr. Tewîd en-nefs ala sebr ala ino tu zimanê xwe Tehemmul tehemmul tu gotinê xirab tu nebêjê. Pêxember dibêje men lem yeda qewle zûrî والعمل به فلا حاجة لله في أن يدع طعامه وشرابه. إذن رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. ئەبێ کو دکەڤن شاشیتیە دە فإذن رەمەزان گوهەرتنێکی li cem min çêdike di nefsa min de, di dilê min de, di zimanê min de û weke dibê di cewarihê min de, di destê min de, lingê min de, di mijiyê min de, di çavê min de, di sim guhê min de wehekede. Yadî texyîr ino Xwedê Teala me bisebtênê ser vê ser heqiyê û ser qenciyê. Dibêje taban li vir metlûb e ji însanê misilman yanî em rast e em dibêjin ino îtîmadê ser xwe bike welakin ba'dallah azze we cel. Daîmen kun ma'allah we la tubalî. El-exz bil-esbab we tewekkul. Eywe temamen yanî îtîmadê ser ji Xwedê bixwaze. Ji ber ku Pêxember aleyhî selatu weselam digot ya muqellîbel qulûbî wel ebsar sebbit qulûbena ala dînik. Xwedê ji Xwedê me ro bixwaze. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam dibê el-qulûbû beyne îsbaeynî min esabî'ir rehman yuqellîbuha Keyfe yeşa. Femezal destê wî de ne ez ê ji wî bixwazim. Umûrê min û heyata min û hemû tiştê min destê Xwedê Teala de ye, ez ê ji Xwedê bixwazim. Taliya mihê ez ê werim wek ê tacir, sefqek çê tîcarî anî, piştre wê were cirda xwe bikê. Fe însanê rojî jî di rojiyê de, taliya rojiyê divê were teqyîma em bêjin el-eda. Meselen însanekî muhadarek de werê piştî muhadarê tescîla muhadara xwe bênê werê teqîma muhadara xwe bikê. Xelel di ku dê de hebû, du'f, nuqatê du'f, teqsîr îla axirî. Fe însanê bi rojî jî taliya mihê cerdekî ew teqîmekê ji silûkê xwe di Remezanê de bikê. Ino nisbe çiqas teheqiqand, ew ehdafê te jêr xetitandibûn. Meselen 50 bilmiyê, wele 60 bilmiyê, 70 bilmiyê. Heger ku kêmî vê nisbê bê, mane tu textîtek nû ji te re divê. Divê tu îstîaneyê bi hinka bikî. Emma wextê ku tê vêce tedaruka wa kêmasiya bikî. Dibêje gotinek wilo xweş heye, La tequl min eyne ebde. Taatullahi el-bidaya La tequl eyne tariqî Şer'atullahi el-hidaya La tequl eyne ne'îmî Cennetullahi kifaya La tequl fil ğedî ebde Rubbema te'tî nihaya Nebêje ez ê siba bikim, te nizanî siba tê wele nayê. İnşallah nihayat û wek dibêje neseluke husnul xatime ya Rab. Amîn ya Rab. Seyda xwişka Şems dibêje qiyam leyl gelo piştî saet 12 yan na? Wela qebl salat el-fecr bi nis sa'a seyda vê pirsê dike. Qiyamul leyl piştî limêja eşayê çi limêja heye navê qiyamul leyl e. Salat el-witr navê qiyamul leyl e. Salat el-teheccud navê qiyamul leyl e. Yanî piştî limêja eşayê çi limêj hat navê qiyamul leyl e. Piştî eşayê heta berî fecrê çi sunnet û newafil tê de werin kirin navê qiyamul leyl e. Belê Seyda. Û xwişka Raniya Seydo jî dibêje kurê min niha ezmûna kuliya yanî kulêja textoriyê dixwîne bi hêviya dua ji we dikim înşallah Xwedê Teala me bike ji wan kesên ku em di vê heyva Remezanê de guhertinê baliyê başbûnê de em ê duayekê kurt bi dawî bikin Seyda û ji xwe xatir ji we dixwazin guhdar û temaşevanê me spasî ji bo herdu hevkarê min jî Rênas û Hîlos. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وليلة القدر منا يا رب العالمين واجعلنا في هذه الأيام الأخيرة من رمضان اجعلنا من عتقائها يا رب العالمين اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع أهلينا من النار سالمين وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الأيام الأخيرة من رمضان لا تدع لنا فيها ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا ظالما إلا قصمته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا طالبا إلا نجحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. محمد بدر البدور أنت نور على نور مدحك يشرح الصدور ذكرك يشفي كل مرضى.